Ahora imagina escenario diferente. Estás con mujer que te atrae, pero en vez de sentir presión de hablar constantemente, estás cómodo con silencio. Conversación fluye naturalmente. Hablas cuando tienes algo valioso que decir, pero cuando no tienes nada que agregar, simplemente estás presente, en silencio, sin ansiedad, sin necesidad de llenar espacio. Y algo sucede. Silencio no se siente incómodo, se siente cargado, se siente tenso en forma erótica. Ella siente intensidad de tu presencia sin distracción de palabras. Y en ese silencio algo crece. Tensión, misterio, deseo. Porque silencio crea espacio. Espacio para que ella sienta. Espacio para que ella se pregunte sobre ti. Espacio para que tensión se construya. Y tensión es donde vive atracción. No en palabras ingeniosas, no en historias interesantes, sino en silencios cargados sostenidos sin ansiedad. La verdad que casi nadie te dice. Hablar mucho es estrategia de hombre ansioso. Es intento de controlar interacción, de evitar incomodidad de silencio, de impresionar constantemente. Y todo eso viene de ansiedad, de miedo, de necesidad de validación. Pero silencio magnético es expresión de confianza. Es confort con tu presencia. Es no necesitar llenar cada momento con ruido. Es permitir que tensión exista. Y confort con silencio, cuando viene de presencia genuina, comunica fortaleza que palabras nunca podrían. Comunica. Estoy tan cómodo conmigo mismo que no necesito ruido constante. Estoy tan presente que puedo sostener intensidad de silencio. Estoy tan seguro que no necesito impresionarte con palabras. Y esa confianza, esa presencia, ese confort con tensión es magnético.